Volpe, volpe, ho capito, l'oca prender vuoi, l'oca prender vuoi, l'oca è mia, l'oca è mia, certo non la lasciate, l'oca è mia, l'oca è mia, non la lasciate, è più veloce? Volpe, volpe, ho capito, l'oca prender vuoi, l'oca prender vuoi, l'oca è mia, l'oca è mia, l'oca è mia, certo non la lasciate, l'oca è mia, l'oca è mia, non la lasciate.